Ii bai, bai, riu ni atia? Gutiri maneno. Ii bai. Tiga kamugunda karia riu nakwirite uke ungurire. Ii bai. Riu kanirathire uguo maundu makwa makinathie kombo. Ii bai. Ii, na niko gaka. Mugaa varia, mugari uria. Mugari uria varia uguo? Ii, varia guka uguo. Mugaa uyu kwao? Uyu wi kuria kwa jirani. Ii. Na nwani mendetie kuu kuria kwa mundu uyu ugwitwa na uyu wa kuria jirani. Nako gakoroba gaka nako? Nako gakoroba gaka no gakwa nendetie, lakini gutai gutume nyumba. Nendirie giki kithaka ta giki. Ii. Wa uginatumwa. Riu aba nibo ambitagira aba bonthe riu? Riu aba bonthe nibo ndirenda ugure aba bonthe. Ngwenderie bonthe uguo, kuma aba gitugiri giki, ii, kuthii uguo nginya kona ri. Ii bai. Aba riu twi kithaka ri gatagati. Aba riu? Ii, aba riu aba nibo nagwitagia milioni 2. Aba nibo ati milioni 2? Milioni 2. Ti nyingi tondu ukiroria riu uria namwenderia 2 na nuthu. Uria nake ni gutukana kunene bai. Naguo nwona riu no kurathi gukurite. Ii bai. No kurathi gukurite tondu milioni 2 bai uso. Milioni 2 uso wa mbuzi, no ambikira bai. Hapana, riu wite ni uria uchumi urathi uthiite na no aguo turathi tucoketie ciana cukuru. Na maundu ma, o uguo mbia ii nyingi noguo maundu mengivite. Nindabangite ta kunginengera na milioni 1. Milioni 1 itigikanda. Itigikanda. Milioni 1 riu ni migunda na kuria gicagi riu na guku ni tauni, twi tauni ri. Aya. Ino ni tauni irakura. Riu ri? Ugimbika atia riu? Riu kunyibiria bai, kwi iguru muno. Riu ngikuthondeka wega. Kwi iguru muno. Ona ukiruta 200. Ii. Korwo iguru bai, korwo iguru bai, vandu aba ii. Kangurukire nuthu ingi tondu andu mativitanagia, andu mativitanagia nundu wa kanyamu kanini. Kandute nuthu iyo. Ii, no kimbe imwe na nuthu. Ningwigua mbega. Marua cionthe cikari atia? Marua i sawa. Ii, gutina kindu kina thina. Ii, twi agatibu nginya kuria no acabie guka akina thondeka vau vengi, vau vengi. Okay, okay. Tutika atiriri. Ii. Kaukire wenga? Twina andu tukire nao, lakini namba namatiga vandu mena tucuguri twa kwao. Lakini nwite riu mugunda ni wakwa na nani nina title. Riu, sorry. Uso wa mbuzi. Ii, ni. Riu bai. Ii, ngwiciria kamura kau nukunengera. Ngunengera milioni 1 500. Ngakunengera. Wi muri mutumia? Ati ucio atina thina. Atina thina ucio. Ucio ati thina. Mutumia ucio? Ati thina. Mutumia waku? Ii, na niwe uria twikaraga nake wega. Twi tuti thina twi naguo. Niona ni ciana iria ing'atirwe cukuru. Na cieng'atwo cukuru riu nie nirenda gucokia ciana ino cukuru. Ii, bai. Nake ni mutumire wa kaundu agirutha vau mucii. Koguo milioni 1 ni atia? Ni ukumbe 1, lakini ni matano, matano. Matano ngakuva 300 na 200. Na umenye ukambinga, utikana mbinge tondu riu menya riu, akura kora imwe iku survey, na ma, gwa kwina ka title, kara katagwa subtitle, ningia kuriva mbia icio cionthe. Ii, riu ni moraga uso, no ugimbuthia muno. Ni ndikatire bai. Ino ni milioni 1. Ona iya. Na gukuite cionthe. Ona iya. Ni gukuite cionthe. Ta hingura wone. Hingura wone. Iyo agua. Kawembia atia mundu? Nyagombothagia we. Bari Kawembia muno undu. Ona ngakwira kandu kengi we. Twarikia ndiri ino. Ngakwira kandu kengi. Ni sawa sawa. Riu. Thiĩ ũthondeke marũa cionthe. Ũkĩthira kiumia kĩmwe, niĩ nĩ ngwenda mũgũnda. Magana matigara matano. Nĩmo tũkandĩka. Matatũ. Varia mbonire. Sasa. Ni sawa sawa. Sawa sawa. Nĩ nĩguo na kena mũno. Tiga kweragia na njara thikũ kwĩna corona. Oh, ni sawa sawa. Ni thank you. Ni nĩguo na kena. Tondũ rĩu nĩraĩ nĩ mũgwatu vandũ. Na mũtumia ũcio waku, mũtumia ũcio mekwa Ngunda, baby. Tumekula ngila. Tigana na kanyamu gaka, kanyamu gaka. Ni gakocwo, ni gakocwo. Riu ni kugenagire. Ni mbeca, ni gwakwa. Umuthi nginya nurara gwakwa. Umuthi niko karatuma tumathuku. Ni tau ekuga. Na wi waku. Wanda nduranyua, baby. Nduranyua. Ambe utige, ambe utige. Tunyue. Niĩ rĩu nĩrenda kila kitu kwa mbinu yangu. Hii yote ni yako. Ndirenda mundu ava. Ako wita arute giti giki ava. Ndirenda mundu. Mwire arute giti. Nurenda mundu we? Ni nawe nirenda mundu, ni nawe. Na ndikwenda mundu wingi ava. Kanyamu gaka riu niko nirenda kuiga ava vakuvi. Ava, ava, ava. Niĩ ndikwenda ati kathie na kuu kuraca. Ari, nimenda kuigiriria ava. Ava riu kava, ngikonaga. Ava, baby. Ava ngikonaga. Ava. Ni ngenete muno kwanza. Kunda mai riu. Kunda mai. Kunda mai, baby. Ĩno wegwa. Riu nĩrenda unyue nginya unyue nyaga ĩrĩkũ ĩngĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ĩte ava? Gutete ava, cionthe. Wetangeza. Riu niĩ ndikwenda ati mai tukunde. Nĩ tunyua nginya gukie. Ĩĩ. Ari nĩ tuthii kurara gwakwa. Ĩĩ, ona twavara no. O mama kari mwene. Nawe. Mwendwa wakwa, mundu atiaragiria mwangi gukira. Kana haraka ingi kiroko, wende aramuka. Kandiite gucwa na wana gukava na kindu nwambiririe kumbona. Nimenda undugire tumanjani, ngithie gucwa ingi. Angorotaga. Na ningenaga ukenete uguo kiroko. Nindotaga tugurite ndege. Ya. Anga niguo? Nuriku ugukuite wi? Ti anthu cia ndege. Ngwethwa wawe nuramecheranire ng'atirwe igoro. Ya. Igoro wawe arachire ava. Miri auka. Marumanirire. Kwana Junior, ati kameng'atwa. Riu nimenda unumia nakwa ni 4000. 4000 ciume ku? 4000 ni na nirenda unduithie mwathi na gachai vau. Kangai mbia cia gikundi uthiraga kuna umagaraga ukiuga ati wathi gikundi, wathi gikundi, ka mbia Ta riu ngirivwa na mbia cia gikundi 3000 naverwo muthenya uria wingi, nae na thiri. Nguo. Nae ti nguo. Hai, riu niguo tukwaria kiroko, nicio ni ati kamenda gutungua nthi, ati wende wona aramuka ndeto, ni ndeto ciite na baria iri. Tambira atiriri, 4000 ri? Inya, na riua riri. Mwarimu aratumire waro wawe na kanyua amwira ati gakinye kuo ati na 4000. Onake mwarimu ucio onake abatie kumenya mwana no nginya athome abatena. Arengera 4000 ntware cukuru ndwenda maundu mengi, ndenda kumacokia. Mbia nirakuva nie thaa ino ubatie na mbia ni nacio. Thi woche kuu gikundi iri ukumbate mbuga mugendaga gukumbata. Ukumbate, ndugacokia. Ino ni ngoro riu? Ni ndwi mbimbi. Ino ni ngoro, ti ombete mbimbi cia ni mucii. Ni age mikora, ni mauma cukuru mage mikora tukaumirira ku? Na nitio makaeaga. Warega kuthomithia mwana, ni waeaga. Ni wathinagia. Ona kaba akithoma athiaga andikwo na kue athondeke maicha make. Mba 4000 ntware cukuru, nyi ntwenda maundu mengi. Ni mbijo ti muthiriu mbia. Kana. Mbona wendirie mugunda? Ngigukanagia wendia ntikumenya. Nacoka kwigua ni wendirie. Wabirire mbia ku? Kana twendie vau vengi iguru. Gaciana nacio igaturera ri ta mbungu. Ika mbuga ni tukagura nyumba ii ndume. Ui, ni mwathani, ni ukani mwigueni. Tukagura ii ndume. Matumire, tukathi riu twina ati nyi warwa njeru, i. Uria mbia ciothe, na njobi naka. Njobi ni njobi, njobi. Tika njoku njobi. Nona ta riu kana kundwa na ava, nauga mbicire kagana kaka ngutigite ava. Nduna urauga ati mutirite na nakwethe. Ka mundu wa mama. Uramukire wa tene. Nuri kubitoro, nuri kubitoro thaa ino mubutu. Ta riu mugwa witwa mukundu njobi gwacoka nyomba kumbira ngurugire. Na kana athii kunyua riu nundu wa uguo ambira. Urandakaria niki? Riria nina stretch ciakwa nawe koroka ku 4000, 4000. We! Ni Mwathani Ngai Baba na thiite. Na ndakanagua ni mami uvoro mundu uyu ni. Ndakanagua nthukie thwa wawe nyi Mwathani nyi ntikigua. Ni mundu akanuva mundu murume negucage. Ukiigua muciari waku agikwira, "Tigana na mundu murume burani, tigana nake." U mundu karanyamaria kunyamaria. Kithaka riu arauga twendie baria batigaru na ni nyomba ntheri ntigaru. Ni twendie ciana, ciana tukabira ku. Kai gatura ni era ri, ni ukani mumbiguire ruru. Arendirie kithaka bangi mukanagia endia ngithikiria endirie anga milioni 1 anga na ndu. Mbikirira njobi. Naka. Njobi. Ngie ciathirwa ni njobi, muchua kwathirwa ni njobi kabisa. Kabuti. Ni mona uriu ni ntethua nu Mwathani Ngai Baba. Ni ninthii. Nambate nyomba ino.